L'hiver passe, mon amour, et ce possessif ne surprendrait peut-être plus que le mot amour, qui sonne à des degrés divers, comme une évidence maintenant qu'il paraît si vague. L'hiver passe, et les arbres aux fleurs naissantes m'inspirent l'idée d'une vie amoureuse cyclique et d'une nouvelle nature sans cesse renouvelée, renouvelable. Nous pourrions chaque jour nous tenir par la main, et si je n'embrassais pas ta bouche, j'embrasserais tes seins. Et si je n'embrassais pas tes seins, ce serait tes joues peut-être, ou peut-être simplement rien, et ce serait toujours embrasser ta présence. Dans mon ventre, l'univers est à l'œuvre, et la force des choses se concentre progressivement. Les mouvements s'exécutent dans une conscience nouvelle, et c'est comme l'apparition d'un soleil dans un monde qui s'était condamné à l'obscurité. J'entends l'orchestre trembler fort, si fort derrière moi. Et je sens comme la musique me pousse à trancher entre ce qui est et ne doit plus être. Et je sens que ma tête ne doit plus être le centre de ma gravité. Bas, plus bas encore, bas, en bas. C'est là, je crois, que l'on se trouve le mieux. Dans les voies graves, sous la surface, au centre du corps, à la jonction des mondes, lisière, frontière, terrain neutre ou d'entente, mu par l'agonie des étincelles, le traumatisme des chancellements, y revenir sans cesse, en bas, ne plus tomber d'en haut, ne plus tomber d'en haut. Mon corps, cet étranger, a peu connu le désir et il semble encore peiner à le sentir lorsqu'il l'habite pourtant si fort. C'est comme un éclair qui, parfois, dans un spasme, traverse mes inhibitions, mes peurs, mes doutes, mes rejets, mes pensées encombrantes. Vient, part, vient et repart, se dresse pour ta chaleur et se couche dans ton ardeur. J'aime l'idée quand ton cœur siège la mission d'éclairer les corps et que tes mains aient le pouvoir de faire bouger le soleil, sorcière, bienfaitrice, lunatique, solaire.